şöyle bir fotoğrafını çekeyim önce şöyle. Sonra şöyle bir de şöyle çekeyim. Bak görüyor musun? Ha. tabii kenarda kaldım. Şimdi ortaya geçiyorum. Ne oldu lan? Ben tabii şimdi böyle düzgün çünkü sertmiş ya.
çamur geçişlerinde göt attım. Hem de ne göt attım var ya. Aklım durur ha. Ya bu sonuçta babacım var dendro değil ki ya. Allah. Allah. Geçtik lan. Bana gel bostana gel aman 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 aman. Yara yediğimizin resmidir ha. Bu yollar olur şeyi olur. Ne o? Çamur şeyi olur.